Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә еилазаара аусзуҩцәа Гал хәыҷы ақыҭан дааныркылеит 1992 шықәса рзы ииз Адамиа Леван Карло-иԥа. Иара арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злоу аҵиаақәа раарыхра инапы алакуп ҳәа гәҩарас дрымоуп. Аӡәгьы итәым адгьыл ҵакыраҟны Гал хәыҷы ақыҭан иаанкылаз аҩны 200-ҟа метра инацәыхаран. Ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыраҟны заарыхра азин ыҟам аҵиаа ахьеиҭаиҳаз аарыхырҭа. Иааизакны иԥшаан 337 шьапы аҵиаа аблахкыга. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иԥшааз аҵиаақәа арҩашьыгатә алкалоид морфин ҳәа изышьҭоу шрылоу. Уи аблахкыга чази опии ҳәа изышьҭоу арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рылырхуеит. Убасгьы Адамиа иаарыхырҭаҿы иԥшаан Лада Краснодартәи аныцәа ашьапқәа. Урҭгьы арҩашьыга злоу ракәу-ракәыму аилкааразы иҭҵаан. Леван Адамиа иганахьала Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара гәыԥ ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭан Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәан еидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Гал араион ӡбарҭа ӡбамҭала атәылауаҩ Адамиа дырбаандаҩуп.